Künstliche Intelligenz ist ein riesiges Thema. Ihr Einfluss reicht von den Algorithmen, die entscheiden, welche Inhalte wir jeden Tag online sehen, über die ersten selbstfahrenden Autos, bis hin zu komplexen Spielen, in denen KI-Algorithmen inzwischen oft besser sind als wir Menschen. Immer mehr Projekte, Unternehmen, Start-ups, Künstler und Hobbyprogrammierer arbeiten mit KI und auch hier auf dem Kanal spreche ich, wie ihr wisst, sehr gerne über dieses Thema. Künstliche Intelligenz und künstlicher Intelligenz. Künstliche Intelligenz mit Hilfe von künstlicher Intelligenz. Aber was KI wirklich ist und wie sie funktioniert, das verstehen tatsächlich die wenigsten. Deswegen haben sich das Max-Planck-Institut für intelligente Systeme und das Dr. Watson-Team zusammengetan. Wir wollen eine große Videoserie über KI machen und dabei zeigen, wie künstliche Intelligenz tatsächlich funktioniert und wie sie gerade erforscht wird. Helfen wird uns dabei Annika Buchholz. Sie ist promovierte Physikerin und Wissenschaftsmanagerin am Max-Planck-Institut für intelligente Systeme in Tübingen. Dort arbeitet und forscht sie in der Abteilung für empirische Inferenz. Das bedeutet, sie beschäftigt sich mit verschiedenen Aspekten des maschinellen Lernens und der Frage, wie man Daten zum Sprechen bringen kann. Dan bagaimana kecerdasan buatan saat ini Annika wird uns in den nächsten Folgen diteliti. begleiten und hat uns auch schon nach Tübingen ans Max-Planck-Institut eingeladen. Da werden wir dann in einer der kommenden Folgen hinfahren und uns lernende Roboter anschauen. Freue ich mich schon mega drauf, aber jetzt geht's erstmal los mit Folge 1 und generativen Modellen. Di sana dia bekerja dan meneliti di departemen empiris bersama teman-temannya, yang berarti dia menangani berbagai aspek pembelajaran mesin dan pertanyaan tentang bagaimana Anda dapat membuat data berbicara seperti yang dia katakan sendiri. Annika akan menemani kami di episode berikutnya dan sudah melakukannya. Sind wir mal Jadi saya ehrlich, diundang künstliche ke Intelligenz ist ein Max di Tübingen Buzzword und wird dan inzwischen auf kita so akan ziemlich alles drauf pergi ke geklatscht, sana. was mit Di Computern sini salah irgendwie zu satu tun episode hat. mendatang dan Dabei ist melihat KI eigentlich nur ein pembelajaran Überbegriff, robot. der so von den Leuten, die damit Saya sangat arbeiten, kaum menantikannya. verwendet wird. Denn Tapi wirklich sekarang intelligent mari kita ist da noch nicht mulai viel. dengan episode Stattdessen 1 ist die Rede meist eher dan von generatif. Machine Learning, also maschinellem Cisco Lernen. Santen Und innerhalb dan des maschinellen tidak Lernens gibt es noch einmal apa-apa viele sekarang verschiedene ayo kita Modelle, die lakukan. alle in ihrer Jujur Funktionsweise und saja, ihren kecerdasan Fähigkeiten buatan adalah unterschiedlich sebuah sind. kunci, Was ist ein Modell? kata kunci, Ein dan Modell tidak beschreibt semua hal quasi die yang ada Theorie eines hubungannya dengan intelligenten komputer Programms. digunakan Was ist die saat Idee ini. Namun dahinter und sebenarnya was ini will man hanyalah damit sebuah erreichen? istilah Dann braucht umum es noch yang einen jarang Algorithmus, digunakan der oleh diese Idee orang-orang bekerja implementiert und eine Menge dengan Daten, karena mit tidak denen der banyak Algorithmus trainiert werden yang kann. menggunakan Prinzipiell komputer. unterscheiden wir zwischen zwei Benar-benar verschiedenen cerdas. Arten von Saya Modellen. biasanya Auf der berbicara einen Seite tentang gibt es pembelajaran mesin diskriminative dan dalam Modelle. pembelajaran Die mesin können zum Beispiel terdapat banyak model Wir geben berbeda ein Objekt, yang semuanya berbeda eine dalam Aussage fungsi darüber machen, dan mit welcher kemampuannya. Wahrscheinlichkeit es sich dabei um Apa einen itu Apfel model? handelt. Model Oder pada dasarnya menggambarkan wir geben teori ein anderes program Objekt, cerdas, mit welcher Wahrscheinlichkeit handelt es sich apa hierbei um ide einen di baliknya dan apa yang ingin Und Anda auf der capai anderen Seite dengannya. gibt es Maka generative Anda Modelle, die memerlukan lernen wirklich, algoritma was yang die Eigenschaften von einem Apfel sind mengimplementasikan ide und können ini deshalb auch einen dan Apfel banyak erzeugen. data yang dapat Ein digunakan Beispiel untuk für melatih diskriminative algoritma Modelle tersebut. sind neuronale Kami Netze, von membedakan denen habt ihr antara sicherlich dua schon mal jenis gehört. model Sie sind der yang Funktionsweise des menschlichen Gehirns berbeda. nachempfunden Di und satu können schon sisi einige sehr terdapat beeindruckende model Dinge yang tun, lebih wie zum Beispiel Bilder diskriminatif yang dapat klassifizieren, also misalnya einordnen. Aber es gibt eben nicht nur memberikan neuronale Netze, suatu sondern zum Beispiel auch pernyataan tentang Entscheidungsbäume, mit denen man probabilitas Entscheidungen objek treffen tersebut und auch adalah Objekte sebuah apel klassifizieren kann. atau memberikan Auch das ist objek eine Form des lain dengan maschinellen Lernens, also probabilitas KI. beberapa objek Aber von diesen tersebut anderen adalah Formen sebuah hört apel. man nicht so häufig. Wichtig Di ist, sisi dass lain diskriminative terdapat Modelle immer nur model eine bedingte generatif Wahrscheinlichkeit lernen. yang Also zum benar-benar Beispiel, mempelajari wir geben ein sifat-sifat Input, sebuah zum apel Beispiel dieses dan Bild oleh hier. karena itu Wie juga dapat wahrscheinlich ist es, membuat dass sebuah das apel. ein Apfel ist? Contoh model Generative Modelle diskriminasi hingegen adalah lernen nicht die jaringan bedingte saraf. Wahrscheinlichkeit, Anda mungkin sondern die pernah gesamte mendengarkannya sebelumnya. Wahrscheinlichkeitsverteilung. Model Man könnte tersebut auch meniru sagen, dass cara sie lernen, kerja die otak Zusammenhänge manusia zu yang dapat verstehen. melakukan Nicht banyak nur, hal-hal ist das ein mengesankan Apfel, sondern melakukan so sieht der hal-hal Apfel seperti generell aus. Und auch hier mengklasifikasikan gibt es gambar, verschiedene Modelle, misalnya, zum Beispiel namun Autoencoder. yang Wir bestehen aus zwei ada Teilen, bukan hanya Encoder, jaringan saraf saja Decoder. tetapi juga misalnya kann man sich pohon vorstellen wie ein keputusan Verschlüsseler yang dapat digunakan Entschlüsseler. untuk Und membuat vorne gibt man keputusan. Daten rein, die werden Dan dann encoded mengklasifikasikan und objek. dann hat man eine Ini juga merupakan kompakte bentuk Darstellung pembelajaran dieser manusia, Daten. namun berasal dari Und mit bentuk dem lain. Decoder kann man die Ada wieder cara mendengarnya. entpacken. Das Penting trainiert agar man so, model man gibt Daten diskriminasi rein selalu und sagt, digunakan. spuck mir am Ende die Hanya gleichen Daten mempelajari wieder raus. Das ist probabilitas natürlich erstmal
Nee, Misalnya diberi masukan seperti gambar dan ini di sini. Aber das kann man zum Beispiel nutzen, bahwa ini um adalah Daten zu komprimieren, dann weiterzugehen. sebenarnya model Und mit dem generatif Decoder belajar kann ich bukan wieder probabilitas entschlüsseln. bersyarat Dann gibt es noch eine seluruh spezielle Form distribusi von probabilitas. Autoencoder, der Bisa Variational juga Autoencoder. dikatakan bahwa Anda Da belajar fordert memahami man, koneksi dass die tidak Darstellung hanya der apel Daten tetapi in der seperti Mitte inilah tampilan apel yang secara bestimmten umum, dan di sini juga ada model yang berbeda. Und Misalnya dann kann man den autoencoder Decoder terdiri dari dua separat bagian, nehmen caller und dan als decoder, Generator nutzen. bahwa Das heißt, Anda man gibt dann dapat einfach membayangkan zufälliges sebuah loket Ausschnitt dan drauf und es mendeskripsi spuckt dan einen di depan Datensatz aus, memberikan zum mandat Beispiel ein dalam Bild. pemilihan Und das ist berakhir dadurch dan ein kemudian Anda generatives memiliki representasi Das kompak waren dan jetzt data einige ini der bekanntesten melewati und decoder wichtigsten Anda Modelle in diesem dan Bereich, aber tidak natürlich akan gibt es auch pernah hier bisa noch viel mehr. Anda Derzeit wohl membongkar pelatihan erfolgreichsten lagi generativen sehingga Anda Modelle sind memasukkan data wahrscheinlich dan die mengatakan sogenannten memudah GANs. ketika Genau data die yang wollen wir sama uns heute keluar mal lagi genauer anschauen. yang tentu saja GANs awalnya steht tidak für begitu menarik Generative kami Adversarial produksi, tetapi Network, Anda dapat also menggunakannya. erzeugendes Misalnya untuk geometrisches mengompres Netzwerk. data kemudian Hier ist also sehr menyebarkannya praktisch, dan mendeskripsinya aber dengan ziemlich cool, kartu denn diese dekorader. Konstrukte können zum Beispiel Lalu Anda Kunstfälschen bentuk oder khusus auto Bilder atau erzeugen von variasi auto Objekten, yang die memerlukan total itu echt aussehen, dapat obwohl es sie ditampilkan di wirklich gar tengah nicht gibt. statis Und das tertentu. Prinzip ist, dass man Ikuti zwei caranya dan neuronale kemudian Anda Netze dapat nimmt mengambil und decoder gegeneinander trainiert. secara Also ein terpisah bisschen dan gegeneinander menggunakannya ausspielen. sebagai generator. Und so Yang lernen die berarti dann Anda cukup eben meletakkan diese hal Sachen zu acak erzeugen. di dalamnya Die dan Idee hinter mengeluarkan diesem yang Modell baru. ist echt Kumpulkan spannend data und ziemlich misalnya genial, dari sebuah deswegen will gambar ich dan darauf itu nochmal genauer sebenarnya adalah eingehen. model Wir generatif. haben zuerst Ini einmal adalah einen beberapa model yang paling Generator terkenal dan paling Gustav penting di und bidang einen ini. Tapi tentu Diskriminator saja masih Dave. banyak lagi model generatif yang paling Gustavs sukses Aufgabe ist saat es, Bilder ini. zu Mungkin erzeugen, yang die es disebut dengan model eigentlich gar generatif, nicht gibt. dan itulah yang Zum Beispiel ingin von kita lihat lebih Äpfeln, oder es dekat geht auch hari mit ini. Gesichtern, mit Goal adalah Gemälden singkatan und dari sogar mit Jennifer Seven Videos. Network, jadi Daves menghasilkan Aufgabe wiederum ist jaringan es, lawan zwischen terdengar echten seperti und den kontrak von pada Gustav awalnya, tapi gefälschten itu cukup Bildern keren zu karena unterscheiden. konstruksi Zu ini Beginn dapat sind die beiden noch total unerfahren misalnya in ihrem Job und machen menciptakan noch karya viele seni Fehler. palsu atau gambar Aber objek mit der yang terlihat Zeit pushen benar-benar sie nyata sich dan sebenarnya gegenseitig. tidak ada dalam Immer wenn kenyataan. Gustav ein Prinsipnya adalah besseres Anda Bild mengambil dua erzeugt, jaringan muss saraf Dave sich dan ins melatihnya Zeug satu sama legen lain und sehingga besser Anda detektieren mempermainkannya. lernen. Und Jadi dann beginnt cepat das sama Spiel lain von dan vorne, denn begitulah dann cara muss mereka Gustav mempelajari wiederum hal-hal baru bessere ini. Fälschungen machen. Ide di balik model ini Am sangat Ende menarik gewinnt dan aber immer cukup Gustav, cerdik. der Generator. Itulah sebabnya saya Solange ingin das Training membahasnya lebih detail. erfolgreich war. Pertama-tama Denn kita dann sind memiliki seine Bilder so generator gut, jika dass sie kita von menggunakannya echten quasi nicht mehr zu unterscheiden mendeskriminasinya. sind. Tugas Auch Dev nicht von Gustav uns adalah Menschen. menciptakan gambar Das yang Ganze kann man sebenarnya sich tidak aber ada, auch misalnya mathematisch apel, veranschaulichen. tetapi juga Also dapat wenn wir digunakan Daten pada wajah betrachten, dengan dann lukisan dan folgen bahkan die dengan irgendwelche video. Verteilungen. Dev Und tugasnya zunächst haben wir sekali die lagi Verteilung adalah der antara Daten. yang Die sind asli ja dan membedakan das gambar GAN palsu dari eingefüttert. Gustav. Und dann gibt Pada es awalnya die keduanya masih belum Verteilung von dem berpengalaman dengan Generator. pekerjaannya Und am Anfang dan stimmt die masih natürlich banyak nicht melakukan überein. kesalahan. Namun Das hat seiring ja noch nicht berjalannya waktu, gelernt, wie echt mereka das saling ist. mendorong. Und der Setiap kali Gustav menciptakan Diskriminator, der gambaran versucht yang immer lebih die baik, beiden Dev harus Verteilungen zu meningkatkan unterscheiden. kemampuannya dan menjadi lebih Und baik je dalam länger man die mendeteksi beiden dan gegeneinander kemudian trainiert, permainan desto dimulai mehr lagi gleicht karena sich Anda harus die membuat kebohongan yang lebih baik. Verteilung vom Pada akhirnya Generator Gustav der sang echten generator selalu menang, Datenverteilung an. setidaknya selama Und wenn man die dann richtig pelatihannya berhasil. gelernt hat, dann Karena kann der gambar-gambarnya sangat Diskriminator gar bagus keine sehingga Chance mehr. hampir Dann kann tidak er bisa gar nicht mehr membedakan unterscheiden, dari ob es ein echter Datenpunkt yang asli. oder Bahkan ein kita manusia sekalipun. Das Semuanya juga klingt bisa vielleicht didistribusikan etwas secara matematis. kompliziert, Jadi bedeutet kalau aber kita eigentlich lihat nur, datanya dass maka das GAN mengikuti die semacam unterliegende distribusi. Verteilung Dan gelernt pertama-tama hat. kita punya Und das sebaran ist data mega nyata cool. Denn seperti damit ini, kann lalu man ada dann auch sebaran dari zwischen den generator dan Datenpunkten terkadang saya interpolieren. alami. Das bedeutet, dass wir uns jeden beliebigen Punkt Tidak zwischen cocok. 0 und 1 aussuchen können Itu bukan und uns apa-apa das yang GAN belum dann dipelajari einen bagaimana saya entsprechenden suka Wert berpenampilan dan ausspuckt, den es diskriminasi yang dafür selalu berusaha generiert. membedakan kedua Besonders distribusi. anschaulich kann man Dan das an semakin lama Gesichtern kedua lawan beobachten. Wenn das GAN erst einmal berlatih, gelernt semakin banyak hat, wie distribusi ein generator Gesicht menjadi lebih mirip aussieht, dengan data dann können wir sebenarnya uns jeden distribusi. beliebigen Punkt Dan jika zwischen sudah zwei benar, Gesichtern maka pihak generieren distributor lassen. kartu Das ist sudah tidak echt punya peluang creepy, sama sekali. aber auch Lalu irgendwie dia sudah tidak beeindruckend. bisa lagi Diese membedakan apakah Gesichter itu sehen alle muat asli atau ziemlich palsu. echt Mungkin aus, terdengar agak aber rumit, sie tapi sebenarnya existieren itu nicht hanya in der berarti yang realen mendasarinya. Welt. Distribusi dapat melakukannya dan itu sangat keren karena Anda kemudian dapat melakukan Okay, das ist ja alles interpolasi mega cool, antar aber titik was Anda. bringt uns das Ini denn berarti jetzt bahwa wirklich, kita also dapat in der memilih echten titik Welt? manapun Wir wollen ja nicht antara nur Bilder 0 von dan 1 Gesichtern dan oder kemudian von dapat Äpfeln kreieren. mengeluarkan nilai terkait yang Nun, menghasilkannya. zum einen kann man Anda damit dapat auch so coole melihatnya Sachen dengan machen, sangat wie in jelas unserer Folge über KI und di wajah Kunst, die setelah ihr kita euch mempelajari hier seperti ansehen apa sebuah könnt. wajah
baca, Aber auch kita das ist kemudian ja dapat irgendwo menghasilkan eine Spielerei. titik Also manapun di lass antara uns dua mal wajah dan über benar-benar menyenangkan, synthetische namun juga medizinische mengesankan. Daten sprechen. Okay, Wajah 3 ini Schritte terlihat zurück. cukup nyata namun tidak Machine berfungsi Learning nyata. kann genutzt Oke, sama werden, sangat um keren, tapi manfaatnya medizinische bagi Daten kita zu di analysieren dunia und nyata dort Muster oder kita auch tidak hanya ingin Anomalien zu membuat finden. gambar wajah dan Modelle atau können ampal. zum Beispiel Di satu sisi Hautkrebs in Anda juga bisa Fotos melakukan oder hal keren Tumore in radiologischen dengan yang Daten seperti erkennen di episode und das kami teilweise tentang besser als KI dan Ärzte. seni Das ist natürlich yang bisa super Anda tonton di hilfreich, sini, tapi wie ich itu auch schon juga in meinem merupakan Video über gimmick. KI Jadi in der mari Medizin kita bicara erklärt tentang habe. data medis
medis Zum Training sintetik. dieser Tiga langkah superhilfreichen mundur, Algorithmen pembelajaran werden musik aber dapat sehr digunakan große untuk Datenmengen menganalisis data benötigt. medis dan menemukan Die pola atau Datensätze eines anomali. einzelnen Model Krankenhauses dapat misalnya reichen da oft nicht aus menunjukkan kanker kulit und dalam selbst foto wenn, atau ist tumor es dalam immer besser, data wenn radiologi mehr mengenali Samples dan verfügbar kadang-kadang lebih sind, baik weil dann auch daripada dokter, seltenere yang tentu saja Krankheitsbilder sangat mit membantu seperti yang abgedeckt sind. dijelaskan dalam video Jetzt yang könnte man lain natürlich auf tentang die AI Idee kommen, dalam mehrere kedokteran, Datensätze namun aus untuk verschiedenen melatih Kliniken algoritma zu yang sangat membantu kombinieren, ini aber aus diperlukan sejumlah Datenschutzgründen dürfen Kliniken besar ihre data-data Patientendaten kumpulan data meistens dari nicht satu rumah weitergeben. sakit adalah Und seringkali das tidak Problem cukup. können wir Akan lebih lösen, baik jika tersedia indem wir lebih banyak generative sampel Modelle karena benutzen, gambaran um klinis synthetische yang medizinische lebih Daten zu jarang juga akan erzeugen. tercakup. Das sind Sekarang tentu künstliche saja Daten, Anda in dapat denen memiliki kein ide Patient untuk menggabungkan abgebildet ist, beberapa das kumpulan data dari Datenschutzproblem klinik also nicht yang besteht. berbeda. Zum Tetapi Beispiel untuk ein alasan Team von perlindungan Wissenschaftlerinnen data, und Wissenschaftlern klinik vom biasanya Max-Planck-Institut tidak in Tübingen diperbolehkan und der meneruskan ETH data Zürich pasiennya dan kami hat dapat künstliche menyelesaikan masalah tersebut dengan Lungen-CT-Bilder menggunakan model erstellt generatif und untuk menghasilkan data medis sintesis. Und Mediziner konnten Untuk die menghasilkan entsprechenden data Bilder yang merupakan unterscheiden. data buatan yang terjadi Und di das ruang ist halt bawah tanah, mega masalah krass. perlindungan Diese Lungenbilder, data die wir hier sehen, ditampilkan sehingga die gibt es nicht. Es gibt tidak keinen ada tim Patienten, ilmuwan dem dari diese Institut Lunge hier Max gehört. Planck di Und die Tübingen Bilder sind dan trotzdem so Zurich realistisch, menciptakan dass gambar CT Profis sie paru-paru nicht von buatan dan echten gambar MRI unterscheiden otak können. dan dokter tidak dapat Das ist natürlich membedakannya dari unglaublich gambar wertvoll, nyata denn dan diese itu Daten hanya kann gambar man jetzt paru-paru yang kita nutzen, lihat di sini. um zum Beispiel Tidak ein ada neues hal Modell seperti zu itu. trainieren. Tidak ada Ein pasien Problem yang bei der Sache ist memiliki paru-paru allerdings, ini dan gambarnya dass wenn masih wir sangat unser realistis Modell sehingga jetzt zum Beispiel auf einem para kleinen Krankenhaus auf dem Land profesional trainieren tidak dapat und da membedakan die dari gambar Altersstruktur asli. der Ini Bevölkerung tentu eine saja andere sangat ist als in berharga Berlin, karena Anda wir unser sekarang dapat Modell in menggunakan data Berlin ini dann untuk natürlich auch melatih nur model beschränkt baru. einsetzen können. Und hier stoßen wir auf ein Sangat berharga fundamentales karena Anda Problem von sekarang dapat maschinellem menggunakan model Lernen. baru. Die Modelle Misalnya, sind nur so gut, namun wie die permasalahannya Daten, adalah mit jika denen model sie kita trainiert misalnya kita werden. melakukan pelatihan di Oft denken sebuah rumah wir sakit Menschen kecil zum di negara Beispiel, dass tersebut ein dan Algorithmus struktur etwas usia penduduknya verstanden berbeda hat, dengan di während er in Berlin. Wirklichkeit Tentu saja nur model kami auf di ein Berlin hanya dapat korrelierendes digunakan secara Phänomen terbatas dan di sinilah kami Außerdem menemui masalah. Masalah mendasar ob generative pembelajaran mesin. Modelle auch Modelnya hanya akan bagus Konzepte oder jika Zusammenhänge datanya verstehen dilatih. können. Kita sebagai Ob zum manusia Beispiel ein juga Modell berpikir lernen misalnya kann, bahwa suatu algoritma was adalah wirklich ein memahami Apfel ist. sesuatu padahal kenyataannya Das hanya ist nämlich gar memperhatikan nicht so einfach. apakah fenomena Wenn wir tersebut Menschen das Wort berkorelasi. Apfel hören, Selanjutnya dann haben wir direkt hanya ein ditudingkan konkretes pada Bild im Kopf und verstehen generatif sogar das model Konzept apakah kita dahinter. benar-benar memeriksa Äpfel haben konsep atau generell mau einen untuk Stiel, dapat memahami sind apakah meistens misalnya rund seorang und model haben eine grüne oder rote Färbung. dapat mempelajari apa Die tentang apel Frage, itu die uns dan in der nächsten Folge itu tidak beschäftigen mudah. wird, ist, Ketika kita sebagai hat das manusia mendengar kata generative apel, Modell kita langsung eine ähnliche memiliki Darstellung gambaran eines konkret di Apfels kepala kita gelernt? dan bahkan Hat der memahami Algorithmus konsep di wirklich baliknya. Apel pada umumnya verstanden, mempunyai was bentuk ein biasanya Apfel bulat ist? dan mempunyai warna hijau atau Abonniert den merah. Kanal, um Pertanyaan diese yang zweite menjadi Folge nicht perhatian zu kita pada verpassen. episode Aktiviert selanjutnya auch adalah gerne die Glocke, apakah dann model werdet ihr selanjutnya telah benachrichtigt, mempelajari sobald konsep dieses Video presentasi online serupa geht. dari Ansonsten sebuah vielen apel, Dank an apakah Annika algoritmanya und sudah das benar-benar memahami apa Max-Planck-Institut itu für apel. intelligente Systeme für die Berlangganan wunderbare saluran tentang ini, Zusammenarbeit. jangan Und lewatkan an episode euch kedua dan vielen jangan Dank ragu fürs untuk Zuschauen mengaktifkan und belnya, bis zum maka nächsten Anda akan Mal. diberitahu Bleibt segera neugierig. setelah video ini online. Euer Cedric. Jika tidak, terima kasih banyak kepada Anika dan Max Planck untuk sistem cerdas untuk kolaborasi yang luar biasa dan terima kasih banyak kepada Anda karena telah menonton dan sampai jumpa lagi di Patrick berikutnya.